Вай хӀун деш ду? Баш хьабеш ду. Вешин корниш ду, метта вешин гӀо деш. Вай кертахь бӀараш гулуш ду тхо. Я не до 2 числа. Дац, сайн Инстаграм чу дилар. Димся опять. Ой, подожди. Дика цӀанделаш уьш. Вай хӀун дийр ду хӀокхарца? Дуьа ду. Хьаьнца дуьа ду вай? Уьш кхин хьаьнца дуьа ду вай? И ца боху ас, мозица дуьа дуй вай уьш? Мозица ани. Вай мерза мозица дуьа дуй вай, молочай? Липи. Суммен моз мегаш дац. Хьан хӀинца далур ма ю хьуна, тӀаккха аллерги дӀайийр ма ю, тӀаккха дуьа ма ду ахь. Ваша, моз вада ца товалит кхе. Шен вег ма ца тавалит цаьрца, Сумая. Цхьаволчун гӀуле ю цаьрца, цхьаволчун гӀуле ца ю. Ну, иза дӀадийр ду Дала мукъ лахь. Жимсаьпи талур ю, Жимсаьпи. Дала мукъ лахь, алло? Дала мукъ лахь. Иштта. Так, а дело? ХӀунда кӀаделла? А, бӀараш хьагуллина кӀаделла. Со кӀадуш шас хьагулдеш ду ас. Хезари? Со ма ду. Хезари хьуна Сумаяс аьлларг? Яхь ялал цуьнан царна. Со ма ду, со ма ю кӀадуш хьагулуш. Юдер, дери. Ваша, Ӏаша ма къобала ма хазар яри. Дина? Ӏаша ма къобала хазар, шен хаз квахча ваха. Аш квахча ваха. Со яри зам хаз. Ебе. Шишиса. Ши ва ма ю. Давай. Не кӀенташ би алта. Не кӀенташ бехкар. Ха. Бехкар. Ма къобал деш. Дер. Манаш къобал дор бо. Нуне даста къеб. Шун милгир кхузга мар къобал вай, мар къобал деш. Чур эр долич ма дайцар. Карантин дайцар вай. Вай баьхка ма баьхкинера, тегриш тац бо. И баьхкар, баьхкар, и Ӏедал гинар, чу бухкар баро меш. Бари? Хьа ма вани, уьйран бай бо, хьа вани, бар цхьана. Вана эл, гуч ма вакъ, вашно, ваш къайлал еза ма вар. Иштта. Ох, каду. Баш, баш, пирог я мегаш. Ӏийдукхой ваша дуй. Короче, вай кхаъ аму сакъуьйрар ду. Вай эчу квай соннак. Эш эли чакдайла сакъуьйрар ду. Жимсаьпи? Дици, и кӀентий буй вай, вай кӀентий? Уьш линтеш бу, буй, а вашин уллехь вац, цхьа а вац, уьш стенгахь бу, бан ма гӀо. Да бан, кхун гӀо ца деш. Бан. Ваша царна дан дезарг дийр ду. Ну, школе бан беш ма бар, футбол ловзуш беш а бар. Ваша, сатан физкультура ма яр. Яр? Яр. А хӀун деш яр тан? Сатан веш а яр цигахь, язъеш а яр цигахь. Школе а бу я? Со пять урок а яр. Яр? А, то даже это урок ша. Пластилин ша ловз, рисование хуьлу то, шахмат хуьлу, окружающий мир хуьлу, математика хуьлу, русский язык хуьлу, чеченский хуьлу. Нохчийн мотт. Алло, нохчийн. Нохчийн мотт. Хуьлу. Со даже второй классе яла. Да, я уже ёхчу, а моё. А Жимсаьпи, хьо маца воьду тӀаккха? Школе. А, школе. Дицал? Со йоккхачу воьду. Йоккхачу, хӀинца жима юй? Ю. А, йоккхачу. Ваша, цхьацца хенахь ша йоккхуьлу боху, цхьацца хенахь шайга. Ша хӀинца жима бу. А. Шен атта долчу хенахь оцу олий? Ма лошин хазумаш дийца. Ваша, лин На камеру ма де къамел до, хӀинца шаьшшинна дуьйцуш хилла. Вай кӀентаршна, вай шайн шичойшна, шайн вежаршна шина дуьйцуш хилла дарий? Ваша, лин, линтегаш баца? Линтегаш бу, уьш линтегаш баца. Лодарш бу. Уьш баца, ас сажан чу а баьлхай, чу а баьлхай, бардак. Хьажа, эр бовли са чу йоккхучу бардак кхуьлчиг чохь ю. Сио, ас дӀанисъяшахь чу а бо. Ю, мохь хьоькхуш, кегий, ну, дӀабоьлху. Харца ма бу уьш. Уггар массаре а харц аьлла. Абдурахман вуй, уггар жима волуш. Харц аьлла. Харц аьлла. Уггар дика кӀант мила ву? Сайфулла ма. Сайфулла, Сайфулла. Массаре а дика кӀант вуй. Вай. И вешин дахаза халхета ду вукхан. Вукхар дойнаш ду, ду вешин цани. Цани шеш дика кӀант ма гӀерта, еди? Ну зато цани гаца гоша яш борда. Иштта.